näitus räägib siis varju olemusest võib-olla, et nendest peidetud pimedatest osadest meie sees kui ka kollektiivis, et see vari on tihti peale see osa meist, mida me siis ei taha näha, et me surume ta kuhugile alla või ta on lihtsalt tegutseb läbi meie alateaduse, et see vari on mingi osa meist, mida me siis võib-olla eirame või ei tunnista endas kui ka kollektiivis, et tihti peale need on sellised tabuteemad nagu siis mingi seksuaalne teema, hirmuteema, kõik selline allasurutud viha või mingid raskemad tunded, emotsioonid, kurbused, mida me ei taha võib-olla vaadata nii tugevalt, et see tekitab nii palju ebamugavust meile, et sellest me siis räägime siin näitusesaalis. Mis võib-olla natuke täiendaks omalt poolt, see vari võiks siis olla selline metafoor alateadusele, sest see on kahtlemata siis midagi sellist, millega me mõlemad tegeleme, et kuigi meie käekiri on kahtlemata mõlemal väga ekspressiivne, siis ometigi me kuidagi läheneme selle alateadusele võib-olla kuidagi erinevalt, et sellise pool naljaga võib öelda, et Ingmar on Jung ja mina olen Freud. Ja minu pool vist ka see, et ma natukene teen sellist kibedamat huumorit sellel, kui Ingmar vaatab siis läbi sisekaemuse enda sellist pimedamat poolt. Aga eks see minu huumoris ka küllab peegeldub siis võib-olla minu see allasurutud hullus. Minu soov lühidalt kokku võtteks oleks see, et inimene tunnetaks sügavamalt seda maali olemust, et võib-olla ei jääks ka kohati sinna pinnapealsesse sellisesse esteetilisse vaatesse kinni, vaid võtaks natuke aega selle teosega olla või nagu ma tunnen, et see võib justkui lahti muukida või kodeerida, see on mingid osi, mida siis see inimene võib-olla ei olegi nagu julgend endas näha või vaadata, et minu selline võib-olla sügavam soov oleks, et inimene võtakski mingi selle aja ja tunnetaks seda teost päriselt, et ei justkui ei scrolliks nagu Instagramis nii-öelda hästi kiirelt seda läbi, vaid tuleks siia kohale, tuleks siia ruumi ja vaataks, et oi, ongi nii ebamugav, et nagu, et milles see ebamugavus tekib või mida see peegeldab siis minus endas kui vaatajas. Jah, ma sekundeerin sellega ja lisaks siis võib-olla loodan, et kui publik on siis sellest esimesest võib-olla see ehmatusest üle saanud, et siiski meie tööde ees seistes nad kuidagi võib-olla tajuvad seda sellist kollektiivset alateadust ja tunnevad kas või endast ära midagi ja siis see läbi ka kuidagi võib-olla õpivad mõistma täiesti ise praegu lõin termini hulluse esteetikat.